Loron ha'u hakarak ko'alia espesifikamente ba iha fenómenu ida ne'ebé ke akontese iha Timor-Leste, interesante tebes, ne'ebé ke provoka asaun oioin iha social media. Ema balun hirus, balun kontente, balun triste, balun tolok, balun julga, i no seluk tan. I bazeia ba ha'u-nia análiza, ha'u-nia observasaun, interpretasaun rasik, kebanyakan asaun hirak-ne'e nakonu ho negativu. So just a quick disclaimer here. Antes ha'u atu ko'alia kona-ba fenómenu ida-ne'e, ha'u hakarak ko'alia de'it katak ida-ne'e ha'u ko'alia puru husi ha'u-nia perspetiva rasik, ha'u-nia hanoin rasik, maibé karik iha ita-boot balu ne'ebé ke iha hanoin diferensia ho ha'u-nian rasik, please ita-boot sira bele fó feedback, comment, yeah, comment down below, okay? So ha'u hanoin ita-boot sira hatene saida mak agora daudaun akontese iha Timor-Leste ne'ebé ke viral iha social media. Iha grupu balun ou iha ema balun ne'ebé ke iha intensaun ou iha vontade hakarak loke rasik sira-nia institutu relijiaun ou ajaran foun iha Timor-Leste, ne'ebé ke provoka sosiedade ninia emosaun i lori ba to'o iha social media. Maibé ha'u hakarak ko'alia de'it hanesan ema kristaun ida, katólika ida, sidadaun ida. Ha'u hanoin antes ita atu fó ita-nia opiniaun, liuliu aspetu hirak-ne'e, ita presiza haree uluk ba iha baze legál. Ita-nia baze legál mak ita-nia Konstituisaun Timor-Leste rasik. So, oinsá mak ita bele komprende kona-ba ida-ne'e? Se ita hakarak komprende, primeiru ita tenke loke uluk ita-nia Konstituisaun Timor-Leste nian i lee, hodi bele komprende saida mak Konstituisaun ko'alia kona-ba relijiaun. So, iha ne'e ita-boot sira bele haree, ha'u bele lee ba ita-boot sira. Iha ne'e ha'u loke iha Google. Iha part 1, iha fundamental principles, iha section 45, ko'alia kona-ba freedom of conscience, religion and worship. Number 1, every person is guaranteed the freedom of conscience, religion and worship, and the religious denominations are separated from the state. Number 2, no one shall be persecuted or discriminated against on the basis of his or her religious convictions. Number 3, the right to be a conscientious objector shall be guaranteed in accordance with the law. Number 4, freedom to teach any religion in the framework of the respective religious denominations is guaranteed. Agora, ha'u bele interpreta ida-ne'e ba ita-boot sira hodi hatete. So, ne'e signifika katak ita-nia relijiaun separa ho ita-nia governu ou ita-nia state. Iha ne'ebá governu ou ita-nia state ou ita-nia konstituisaun fó garantia ou autorizasaun ba ema ida ou grupu ruma atu loke sira-nia relijiaun tuir kritéria ne'ebé ke iha ona. Por ezemplu, sira tenke rejistu ka ou saida de'it ne'ebé ke sira presiza, iha prosedura ne'ebé ke sira presiza la'o tuir hodi bele legalize iha Timor-Leste. So, ha'u hanoin ida-ne'e klaru ona katak ita-nia state remains secular, katak sira la iha ofisiál relijiaun ida ne'ebé ke regulate sira. Katak sira fó demokrasia ba relijiaun ou denominations oioin atu loke iha Timor-Leste. So, agora ha'u hakarak ko'alia kona-ba hanesan ema kristaun katólika ida, saida mak ita presiza halo. Ha'u hanoin momentu ida agora, iha relijiaun oioin, ou iha ajaran oioin, denominations oioin ne'ebé mak agora loke Timor-Leste. Ha'u hanoin primeiru etapa ita presiza halo maka atu halo reflesaun ba ita-nia fiar rasik. Ha'u-nia fiar to'o iha ne'ebé? Ha'u-nia maturidade espiritualidade ne'e to'o iha ne'ebé? Keta halo durante ne'e ha'u bá, semacam ha'u bá de'it tuir obrigasaun de'it. Por ezemplu, ou ha'u-nia pai ha'u-nia mãe obriga, ou sosiedade obriga tenke bá, se ha'u la bá sira julga ha'u. Maibé wainhira ita bá tuir iha Eukaristia katak ita hakarak hetan salvasaun liuhusi óstia ne'ebé mak konsagra ona. Katak husi óstia ne'e rasik ha'u konsumu hodi hetan salvasaun mai ha'u-nia klamar. Ida-ne'e mak ha'u-nia fiar nu'udar ema kristaun, ema katólika ida. Jadi wainhira akontesimentu sira hanesan ne'e akontese iha Timor, fila fali mai ita-nia an atu reflete. Katak ha'u-nia fiar durante ne'e to'o iha ne'ebé? Para oinsá relijiaun saida de'it mak loke Timor-Leste, ou ajaran oioin ne'ebé ke loke Timor-Leste, ita la hakfodak katak nia la influensia ita. Katak ita hatene relijiaun kristaun katólika romanu nian maka loos. Katak nia mak dalan loos, nia mak tools ou mekanizmu ou instrumentu ida ne'ebé ke loos hodi lori ha'u ba hasoru Kristu. Relijiaun ne'e katak saida? Relijiaun ne'e hanesan tools ida para oinsá ita bele hasoru malu ho Kristu. Maibé ita labele to'o de'it iha relijiaun. Maibé ita tenke bá to'o iha encounter ho Jesus. Ida-ne'e mak durante ne'e ita fight hanesan ema kristaun ida katak ha'u hakarak bá hasoru malu ho Jesus iha ha'u-nia moris tomak. Ha'u hanoin iha tempu sira hanesan ne'e atu ita eduka ita-nia an, atu labele ko'alia buat fo'er, julga, i liuliu tempu Kuarezma ida-ne'e, atu julga ema seluk tanba ha'u sei atu julga ema seluk. I Jesus rasik dehan, Ita reza ba ita-nia funu balun sira tan. Jadi iha tempu sira hanesan ne'e ita presiza reza ba sira. So atu konklui ha'u-nia vídeo ida-ne'e, please allow me to pray for you all. Hodi Padre, hodi Filho, Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Jesus, obrigadu no agradese ema sabe Ita-Boot, ba Ita-Boot di'ak tomak, ba Ita-Boot nia bensaun, grasa oioin ne'ebé Ita-Boot haraik mai ami, ba Ita-Boot nia salvasaun, ba Ita-Boot nia perdaun ne'ebé Ita-Boot haraik mai ami loron ba loron. Na'i Jesus, iha momentu ida-ne'e ha'u entrega ha'u-nia nasaun Timor-Leste, povu Timor-Leste, líder sira, atu Ita-Boot loke sira-nia fuan, sira-nia laran iha tempu Kuarezma ida-ne'e, atu sira bele bá hamutuk iha Ita-Boot, atu sira bele iha rekonsiliasaun ho Ita-Boot. Na'i Jesus, haraik bensaun ba ema hirak ne'ebé mak presiza Ita-Boot nia tulun, Ita-Boot nia bensaun. Hodi Padre, hodi Filho, Espíritu Santu. Amen. God bless you all. Thank you. Bye bye. Have a nice day.